Ӕппӕтадӕмон наукон журнал «Нартамонгӕ» та ногӕй рухс фендзӕн. Ирон культурӕйы тыххӕй рауагъд фӕстаг хатт кӕсджытӕ федтой афӕдз размӕ. Журналы ног номыр баст уыдзӕн ирон ӕвзаг, истори, мифологи ӕмӕ культурӕимӕ. Журнал равзӕрд 18 азы размӕ. Йӕ аразджытӕ уыдысты стыр ахуыргӕндтӕ, лингвисттӕ Абайты Васо ӕмӕ Гусалты Анатолий. Фыццаг дыууӕ номырӕн презентаци сарӕзтой Парижы ӕмӕ Миланы. Ног презентаци кӕм ӕмӕ цавӕр ӕмвӕзадыл ацӕудзӕн, уый нын радзурдзӕн нӕ уазӕг. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Уӕрӕсейы ахуыргӕндты академийы наукон центры цӕгатирыстойнаг филиалы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг журнал «Нартан Нартамонгӕ-йы сӕйраг редактор Цыбырты Алексейы. Алексей, де зӕр хорз. Уӕ хорз. Алексей, журналы ног рауагъд зонадон, ахуырадон центртӕ кӕд фендзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый цымыдисаг у нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Хъыгагӕн, мӕнӕн фадат нӕй ме уӕй кӕнӕм ацы журналы, фӕлӕ йӕ наукон центртӕ чи сты, уыдонӕй рӕхджы фенджысты, уымӕн мӕ нӕ тираж у сӕттӕ. Мӕ мӕнӕн баззадӕй хӕуи, ме райдайӕм рарвит-барвит кӕнын библиотекӕтӕм, ахуыргонд центртӕм, автортӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрмӕстдӕр зонадон центртыл, ахуырадон центртыл афтӕ уӕйгӕнӕн бар нӕй. Уымӕй дарддӕр мӕнӕн ис мӕнӕ интернет-страничка кӕй хонын чави нӕ сайтыл мӕ уым дӕр гӕнӕнимӕ фена, чи кӕй кӕйдӕриддӕр интерес кӕны, уӕд ӕй гӕнӕнимӕ фена. Ӕппӕт ӕрмӕгтӕ дӕр ис дзы фенӕн, бакӕсӕн? Сонг фыццаг ӕрмӕгӕ ирайдаугӕ. Цӕмӕй хъӕздыг уыдзӕни журнал, цавӕр цымыдисаг материалтӕ дзы уыдзӕни бакӕсӕн, стӕй йӕ тираж цас уыдзӕн? Йӕ тираж стыр нӕу, 100 экземпляр ӕрмӕстдӕр, фӕлӕ шалмӕ ын зӕгъон, цӕмӕй у цымыдисаг ацы номер уый хъуамӕ зӕгъон, рымысон мӕ 2007 азы фыццаг хатт сӕйраг редактор куыстӕн ацы журналы мидӕг мӕнӕн тынг стыр проблемӕ уыди ӕрмӕг ӕртымбыл кӕнынӕн. Уымӕн мӕ бирӕ рӕстӕг нӕ сыди, бирӕ островтӕ, автортӕ фесӕфтысты ӕмӕ сӕ ногӕй хъуыди агурын. Фыццагдӕр сӕмӕй райдыдтон ацы куыст, уый райдыдтон фыстӕгтӕ фыссын. Мӕ фыстӕгтӕ фыссын райдыдтон раздӕры наукон совет кӕй хонынч, редколлеги чи уыди, уыдонмӕ, Агусти Алиманмӕ, Александр Лубоцкимӕ, Хабиб Борджианмӕ, Жоэль Грисвар. Мӕ мын бирӕтӕ нӕхи академиятӕ чи уыди, Аскольд Иванчик, Николай Казанский, мӕм алчидӕр загъта сӕрмагондӕй, мӕм загътой, сӕттӕстӕм сӕм ӕрбакусӕм дарддӕр. Ашы номер куы райдыдтам, ожын фыццаг ӕртӕ размӕ кӕс уыди номер, уым тынг бирӕ ӕрмӕджытӕ уыди, кӕдон кӕсӕйдӕр рамахуыр кодтам. Ӕмӕ иу проблемӕ уыди, ӕус хабары мидӕг сӕмӕй сын бартӕ райсай. Фыццаг сӕ чи намахуыр кодта, уыдонӕй бартӕ райсай. Мӕнӕн аш номер та кадджын у хӕумӕй, мӕджы иу ӕрмӕг дӕр нӕй, кӕсы кӕсӕйдӕр рамыхуыр кодтам. Мӕджы чидӕриддӕр автортӕй хӕудонӕй сӕрмагондӕй нӕ журналӕн ныффыстой. Авторты тыххӕй кӕд сдзырдтай, автортӕ цӕуыл ӕнцадысты, цавӕр ӕрмӕгтыл? Стӕй йӕ зонын канд уырыссаг ӕвзаг, фӕлӕ ма дзы ӕндӕр ӕвзӕгтӕ, цавӕр ӕвзӕгтыл ма дзы фыст уыдзӕни ӕрмӕг? Сӕйрагдӕр ахӕм журналтӕ куы байдауынч, уӕд-иу алыхатт дӕр вӕййын байдауынч зӕгъын байдауынчмӕ, чидӕриддӕр ахӕм журналмӕ фыссы алы ӕвзаг дӕр хъуамӕ зона, немецаг, англисаг, французаг, уырыссаг ӕвзаг. Мӕ сӕйрагдӕр нын автортӕ куы сывзагыл нын рарвитын байдауын, се рмӕджытӕ хӕу сывзагыл сӕ рауазын байдауын. Ӕмӕ цавӕр ӕвзӕгтӕ дзы уыдзӕни? Хашы томы ис сыппар ӕвзаг: немецаг, французаг, англисаг ӕмӕ уырыссаг. Журнал сӕндидзыныл чи фыдӕбон кодта, уыдоны тыххӕй ма фылдӕр радзур нӕ кӕсджытӕн. Зонӕй зӕгъджын ани хотивзӕнджын зонадон ахуыргонд лӕгы бафарстой, ома нын нӕ сомбон куыд уыныс. Мӕ Снайдер жуап кодта, куыд та мын зӕгъон нӕ сомбон дам сыхуызӕн кӕд та нӕ зонӕм, дам шолдӕроз фӕстӕ нӕ зноны бон сыхуызӕн хӕви. Мах дӕр кусӕм хӕуыл, сӕмӕй махӕн абоны бон дӕр уа, мӕнӕн сомбон дӕр уа. Махӕн сӕйрагдӕр нӕ коллектив чи у, нӕ журналӕн йӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг у йӕ коллектив. Мӕ уыцы коллективы ис, куыд ын ӕй зӕгъон, зонадон хабарты фӕсарӕнаг зонадон традици ахӕм хабаримӕ исчи цыдӕр стыр ӕнтыстытӕ йын куы вӕййын байдауы наукӕйы зонадон хабӕртты мидӕг, уӕд ӕй схонын ӕнӕмӕлгӕ, ома бессмертный. Ахӕм традици. Мӕ махӕн нӕ редколлегия чи уыдонӕй сӕ фылдӕр гӕнӕнимӕ сӕ схоной бессмертныйтӕ. Стӕй бындурон куыст кӕнынц. Бындурон куыст кӕнынц. Мӕ традици сарӕзтон афтӕмӕй, номер куы ртымбыл кӕнын, уӕд ӕй сӕйрагдӕр арвитын редколлегимӕ. Мӕ мын алыхатт дӕр сӕхи замечаниетӕ саразынц, цыдӕртӕ борост кӕнын бойнонч мӕ афтӕ саразын сӕмӕ мӕнӕ зиуы хуызӕн уа, мӕ алчидӕр бакуса, уымӕ мӕ цы журын, ашы журналы уӕ ном. Мӕ уӕ номӕй сысӕ уымӕ смохтӕр ӕркӕсут байдот. Журнал аразджыты сӕйрагдӕр бӕллиц у сӕрмагондӕй мӕнӕ ацы том, ацы ӕрмӕджы. Махӕн ашы журналӕн йӕ бындур у, хӕуимӕ мах стӕм, куыдон ӕй зӕгъон, афтӕ площадка, кӕм гыццыл уырыссагау куыд журын байдамч иранисттӕ ӕмӕ осетиноведтӕ, кӕдон сты, хӕудон иу хъуыддагыл архайы. Мах хъуамӕ ашы иранистика кӕсы, уый тынг стыр дуне у. Ма осетиноведение кӕй хонӕм, хӕуи та у гыццыл хай, ӕусы стыр дуне. Мӕ мах алы хатт дӕр хъуамӕ фенын кӕнӕм, мӕ мах дӕр хъавӕм. Уӕвгӕ кӕд ӕрбахастай мӕ гӕсгӕ равдисын дӕр ис. Нӕмӕнг, ай у экземпляр, ай у мӕ лӕвар. Смахӕн у. Куыд ыл афтӕ схӕссын? О, афтӕ. Чердӕм? О, афтӕ нормально. Мӕ гӕсгӕ у раст. Фӕстаг рауагъд рацыд цал, кӕд рацыд фарон ӕнхъӕлдӕн? Фӕстаг рауагъд рацыди фарон, ой. Цӕмӕн афтӕ афӕдз иу хатт ӕрмӕстдӕр? Ис, куыдон ӕй зӕгъон, ис ахӕм базӕтӕ, база цитирования, хонынц сӕ Web of Science, Scopus, VAC, Иринц. Омма махӕн уыди гӕнӕн, цӕмӕй йӕ бавасӕм Web of Science-мӕ кӕнӕ Scopus, уымӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр нохӕм коллегӕтӕй ӕппӕт дуне Италия дӕр ис, Колумбийский университет дӕр ис. Уыцы сайт цитирование уый цы у? Сайт цитирование у, ерын ахӕм наукӕн сыдӕридтӕ вӕйын байдау. Куыдон ӕй зӕгъон, нӕмӕнгӕ усы... Бӕлвырд хабӕрттӕ дзы хъуамӕ уа? Нӕ, аусы еды списоктӕ хъуамӕ уай кӕйдӕр зӕгъой. Мӕ йӕ сӕмӕй саразы махӕн, махӕн уыди афтӕ равзӕрст. Мах гӕнӕнимӕ йӕ сыппар хъуамӕ ныддих кодтаиккам, фӕлӕ йын уӕд йӕ качество кӕсы хӕйын сӕфтам. Мӕ ныууагътам афтӕ, цӕмӕй йӕ зонӕм мӕнӕ фидарӕй, бӕлвырдӕй у ахсджиаг томмӕ, хъӕугӕ том. Хӕулыл лӕудыстӕм мӕн махӕн ӕнцондӕр у кусын афтӕ, цӕмӕй нын иу хатт сӕд, фӕлӕ нын дзӕбӕхмӕ рӕсугъд сӕд. Ахӕм уыди традици сӕйрагӕй, сӕйрагдӕр куы райдыдтам, мӕ херын дӕр ӕй афтӕ ныууагътам, ничи фӕивтам. Тӕлмац та сӕ чи кодта, мӕнӕ, зӕгъӕм, иннӕ ӕвзагӕй, цӕмӕй ратӕлмац кӕнай уырыссаг? Ничи сӕ тӕлмац кодта. Ничи сӕ. Куыд сты, ӕрмӕджытӕ афтӕ сӕ уагътам. Уымӕн мӕ куыд загътон, афтӕ ахӕм журналтӕ чи фӕрсы, уый алыгъдон дӕр зоны. Зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм уыди хорз ӕрмӕг, мӕхи ӕрмӕг, мӕхи сӕйрагпӕлон ӕрмӕг сарӕзтон Агусти Алимани чиныгыл. Аланы в древних и средневековых письменных источников иу 10-15 азы размӕ растиус чиныг, гыццыл фылдӕр. Мӕ джасырмӕ горвыстон, мӕ Агусти Алиманмӕ куы ныффыстон, ӕн афтӕ загътон зӕн, мӕнӕ нын ӕрвитын, ӕркастон мӕ иу дӕр, фӕлӕ ждӕн дӕр сюрприз уыджени, зӕгъгӕ. Уый мӕ куы сет кодта, адӕм ӕркастимӕ мӕ бафарста, куыд ӕмбӕлы афтӕ уырыссагау, мӕ мын ӕй иу дӕр разырдта, фӕбузныг мын кодта, гыццыл мын джысыдӕртӕ сраст кодта, фӕлӕ йын тынг ӕхсызгон уыди. Ирон адӕмы культурӕ, истори, дӕ ӕрмӕгӕй уӕлдай ма дзы цавӕр ӕрмӕг ис фӕнысан кӕнын, афтӕ цымыдисаг адӕмы зӕрдӕтӕм кӕцы фӕцӕудзӕни? Алцыдӕр сӕйрагдӕр баст у ирон культурӕйыл, ирон эпосыл, мӕ ирон историйыл. Махӕн уый фагӕй фылдӕр у. Мӕ махӕн тынг ахсджиаг уаз проблемӕ уый мидӕг, мӕнӕм ӕвиппӕт автортӕ, чидӕриддӕр гейы хӕудон фыссынч ирондзинадыл, мӕ стыр ирайнаг дуне ирон зинад сыхайад исӕуи мӕ сыбынаты лӕуы хӕуи. Хӕуи сӕйрагдӕр нӕ проблема. Йӕ историмӕ мӕ гӕсгӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц йӕ фыццаг рауагъд, стӕй Абайты Васо ӕмӕ чи ӕрхъуыды кодта ацы журнал, уыдон дӕр хъуыды. Иу ахӕм диссаджы адӕймаг уыди, йӕ ном хуынди Гусалты Витали. Мӕ уыди Абайты Васойӕн йӕ ученик кӕй фӕхонынчӕуи. Мӕ Витали мӕ Абайты Васо аскъуыддзаг кодтой ахӕм центр саразын, Центр скифо-аланских исследований. Мӕ сӕйрагдӕр центр куы сырӕзти, уӕд Абайты Васойӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ уыди ӕппӕт дунейы. Мӕ Парижы ис ахӕм институт, хонынчы Институт восточных языков и цивилизаций, ома ИНАЛЬКО. Мӕ уыцы институт йӕ рӕстӕджы сырӕзти Наполеоны рӕстӕджы. Наполеонӕй сарӕзта. Тынг зӕронд институт у. Ау уыди диссаджы адӕймаг, йӕ ном хуынди Франсуа Гарнийо. Мӕ ӕусы Франсуа Гарнийо ИНАЛЬКОйы номӕй къух ӕрбафыста гӕххӕттыл, кӕсы мӕ гӕсгӕ Центр скифо-аланских исследований. Мӕ усы ИНАЛЬКО кӕсы, хӕудон уазынч мӕнӕ ашы журнал. Райдыдтой уазын ӕусы журнал. Мӕ фыццаг томктӕ куы рацыдысты 2002 азы, 2003 азы, хӕудон сын презентаци хевӕд сарӕзтой Парижы мӕ Миланы. Та уымӕй райдыдта йӕ истори. Фӕлӕ хъыгагӕн, фӕстӕдӕр Гусалты Витали сӕйрагдӕр Васо фӕзиани, стӕй та Гусалты Витали фӕзиани. Мӕ сӕйраг редактори фӕстӕ сси нӕ зынгонд археолог Тъехты Баграт. Фӕлӕ сабыр-сабыр херын гыццыл ӕндӕрхуызон куыст кодта Баграт дӕр. Чан куыд зыдта, афтӕ уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сабыр-сабыр йӕ контакттӕ кӕдон уыдысты, уыдон сабыр-сабыр фесӕфтысты. Цал рауагъды уыди журналӕн? Хай у сыппӕрдӕсӕм рауагъд. Мӕ куыд сӕйраг редактор, афтӕ у мӕнӕн та у ӕртыккагӕм. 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 Фидӕнмӕ том кӕсы, уый та нӕ фӕнды. Фидӕнмӕ Абайты Васойыл сыххӕст Джени 102 азы. Уыимӕ баст? Мӕ фидӕнмӕ том кӕсы Джени иуылдӕр Джени баст Абайты Васойы аз у, мӕ махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ фидӕнмӕ том Джени баст иуылдӕр Уый 2002 азы? 2002 о, 2002 азы. Уый размӕ дӕр дӕ фӕхуыдтам, уазӕгуаты нӕм уыдтӕ, ӕмӕ уӕд бӕрӕг код, наукон центр бӕрӕг кодта йӕ 25 азы юбилей. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтат, куыд ыл сӕмбӕлдыстут, уый тыххӕй ма нын радзур. Ныфс нын бавӕрдтай, радзурдзынӕн, зӕгъгӕ, цыбырӕй. Ой, как раз дын ӕй сыбырӕй разурджынӕн. Еду. Цавӕр мадзӕлттӕ сарӕзтат? Махӕн уыди сӕйрагдӕр нӕ хабар кӕм ӕрцыди, уыди филармония. Мӕ уыди тынг рӕсугъд, тынг бирӕ адӕм нӕм ӕрцыди. Чи уӕм ӕрбацыди, бӕрнон кусджытӕ уӕм чи уыди? Уазджытӕ нӕм уыди Дагестанӕй, Адыгейӕ, Кабардайӕ. Ӕрбацыди нӕм Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий, саккаг нын кодта, ӕрбацыди нӕм парламенты хистӕр Алексей Мачнев, уый дӕр нын тынг саккаг кодта. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ауагътам, стӕй уый фӕстӕ уыди тынг диссаджы концерт. Нӕ уазджытӕ иуылдӕр баззадысты тынг райгондӕй. Уырны мӕ, ныфсмӕ мӕ тынг райгондӕй баззадысты. Ӕмӕ уӕ куысты тыххӕй дӕр иу цалдӕр ныхасы зӕгъ, цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм бафтыди фӕстаг азты, фӕстаг рӕстӕг ӕмӕ цӕмӕй у дӕ бон зӕгъын, сӕрыстыр цӕмӕй стут? Сӕрыстыр стӕм уымӕй мӕ Эрен Авторошадимӕ фӕстаг ӕртӕ кӕсы уыди махӕн наукон центрӕн, уый уыди реорганизацийы рӕстӕг. Реорганизацийы рӕстӕджы нӕм фондз филиал сыдӕриддӕр зонадон институттӕй Цӕгат Ирыстоны территорийыл фондз институт уыдон нӕм иуылдӕр баиу сты. Мӕ махӕн нӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, хӕимӕ сӕ иуылдӕр иумӕ ӕрбаиу кӕнӕм мӕ куыд кусӕм, куыд иу къорд афтӕ. Цӕмӕй мӕнӕ мушкетертӕ куыд дзырдтой один за всех и все за одного. Ахӕм принцип нӕ нӕй, мӕ сӕмӕ алчидӕр хатт ӕмӕ стыр бинонтӕ стӕм, мӕ уыцы бинонтӕ хойнынц Владикавказский научный центр. Махӕн иумиаг хъуыддаг мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны, канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстоны дӕр уа наука стыр Ахадгӕ куыст кӕнут, стыр бузныг, мӕ уын бантысӕд бирӕ, уӕ фидӕн дӕр райдзаст куыд уа, стыр бузныг. Бузныг. Алексей, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ уазӕгуаты, стӕм ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын ахсджиаг фӕрстытӕн дзуаппытӕ раттын абон сразы журнал «Нартамонгӕ-йы сӕйраг редактор, Уӕрӕсейы ахуыргӕндты академийы Дзӕуджыхъӕуы наукон центры разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Цыбырты Алексей.